маннык кырачаан саҥа киһи кэлиитэ, оҕо төрүүрэ сорох дьиэ кэргэҥҥэ хаһан да туолбат, ымыы эрэ оҥостор ыра санааҕа тэҥнээх. Аан дойду үрдүнэн статистика чахчытынан көрдөххө, хас биирдии ахсыс ыал кыайан оҕоломмот кыһалҕалаах. Бу мантан сороҕо медицина көмөтүнэн ийэ-аҕа буолар дьолу билэр. Онтон республика үрдүнэн кыайан оҕоломмот кыһалҕалаах дьон бу манна медицина национальнай киинигэр киһи репродукциятын консультациятыгар кэлэр. Саха сирин үрдүнэн төрүүр-ууһуур доруобуйата мөлтөҕүнэн уопсайа үс аҥар тыһыынча ыал учуокка турар. Бу сыыппара элбии турар, сыллата түөрт сүүсчэкэ киһиннэн. Маныаха кыайан оҕоломмот буолууну эмтээһиҥҥэ саамай аныгы методынан эко диэн метод буолар. Экстракорпоральное оплодотворение. Атыннык эттэххэ, медиктэр хонтуруолларынан пробиркаҕа буоһатыы. Галина Аммосова бу хайысха тэриллиэҕиттэн 1998 сыллаахтан ыла соҕотоҕун эмбриолог бырааһынан үлэлиир. Күннэтэ кини илиитин нөҥүө саҥа олох үөскүүр. Бэйэлэрэ ыраастаммыт, барыта оҥоһуллубут киирэннэр биир сперматозоид яйцеклетка киирэхтэх. Хасныгар көрөммүт оплодотворение буолбутун буолбатаҕын быһаарабыт. Оплодотворение буолбалана икки пронуклеус тахсар, онно көрөммүт бу клетка оплодотворис буолбут диэн быһаарабыт. Аан дойдуга эко көмөтүнэн аан бастакы оҕо 1978 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Аҕыс сыл буолан баран Россияҕа бу ураты ньыма табыллан пробиркаҕа үөскээбит бастакы оҕо төрөөбүтэ. Оттон Саха сиригэр бастакы эко оҕо 2004 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Уопсайынан Россия үрдүнэн сыллата эко көмөтүнэн 25 тыһыынча оҕо төрүүр. Сотору кэминэн бу хоско эко процедурата ыытыллыаҕа. Ол эбэтэр дьахтартан яйцеклеткатын ыланнар, пробиркаҕа уганнар, бэлэмнээннэр, аны үс чаас курдугунан эр киһи сперматозоидын кытта холбооннор, нөҥүө күнүгэр оҕо пробиркаҕа үөскүөн сөп. Саха сиригэр сыллата ортотунан эконан сүрбэччэ кырачаан күн сирин көрөр. 37 саастаах Ирина Семенова 2009 сыллаахтан кыайан оҕоломмотунан учуокка турбута. Хас да сылы быһа эмтэнии ааһан уочараттаан икки сыллааҕыта күүтүүлээх эко оҥотторбут. 2014 сыл октябрь ыйга буоллаҕына ол эко оҥорбуттара. Наһаатык долгуйбутум. Раза с первого раза хатаммыта. Ол кэнниттэн буолла бу былырыын сайын кыстаммыппыт. Ааспыт сылга 130 дьахтарга эко оҥорбуттарыттан сүүрбэтэ эрэ хат буолбут. Бу маннык кыра бырыһыан сатанара хас биирдии дьахтар уопсай доруобуйатын туругуттан быһаччы тутулуктаах. Воспалениен элбэх. Тымныы. Тымныйыттан били араһаннай ыарыылар тымныылара маткаҕа дьайыылара наһаа элбэх. Ол онтон кыайан эмбрион имплантацияламмат. Лабыра били икода оҥороммут ол икобутуттан эмбрион буолан баран кыайан имплантациялаабатах бырыһыана элбэх баҕай. Дьахтар аймах кыайан оҕоломмот буолуутугар төрүөт элбэх, биллэринэн уопсайа 30 араас ыарыы бесплодияҕа тиэрдиэн сөп. Аныгы кэмҥэ кыргыттар эрдэ сайдыылара туох да үчүгэйгэ тиэрдибэт диэн специалистэр бэлиэтииллэр. Хаамай куһаҕана диэн кыыс оҕо он түттээх, он биэстээх кыыс эркини кытта эрдэ аҕалаатаҕынан аборт чыһылата сыыпарата уровень показателя элбээтэ быһылларга. Конечно, он түөттээхтэр билигин наһаа элбэхтэрэ суох, кыра кыра кыргыттар икки үс сыллаата элбии сылдьыбыттара. Билигин буллаана үксүн он алталаах сэттэлээх кыргыттар туохха бараллар, түһэттэригэ бараллар. Аборка барар дьахтар уопсай ахсаанынтан уон бырыһыана саастарын ситэ илик кыргыттар. Онон кыыс оҕо кыратыттан доруобуйатын харыстанарыгар ийэ оруола улахан. Маныаха оҕоломмот буолуу аҥардас дьахтар эрэ буолбакка, эр киһи эмиэ кыһалҕата. Ол курдук сатаан оҕоломмот ыаллартан хайдар аҥардара, чуолаан эр киһи ууһуур доруобуйата мөлтөҕүттэн бу кыһалҕаны көрсөр. Биһи эдэр оҕолор наһаа чараастыктаналлар бу тымныы кэмҥэ улин ыныртык тохтууллар тымныйаннар хроническай простатит буолаллар хроническай орхопедиумин уонна ситэри кэлэн эмтэммэккэ сылдьан баран онтон уже бесплодие тэрдиэн сөп. Эр дьон үксэ кэмигэр бырааска көрдөрүммэккэ ыарыыларын тэнитэн кэбиһэллэр. Өскөтүн дьахтар оҕоломмот буолуутун быһаарарга киэҥ-куоҥ обследование ирдэнэр эбит буоллаҕына, эр киһи киэнин быһаарыы судургу. Биир эрэ спермограмма диэн анализ толору эппиэт биэрэр. Уонунан сыл быһа эмтэнэн да баран кыайан туһамматах, оҕото суох сылдьар дьон хаһан эмэ кырачаананыахпыт диэн санаалара син биир батарбат. Маннык санаата түһэн сылдьар киһи үрдүкү күүстэргэ итэҕэлэ эбии күүһүрэр. Биэс сыл хатаан оҕоломмокко кэргэммин кытта олорбуппун кэннэ медцентрга көрдөрүнэ сылдьыбыппыт уже бесплодие туруорбуттара. Ону подругам бара сылдьыахха манна оҕолонорго көмөлөһөр киһи баар диэн онно мин өссө бастаан итэҕэйбэххэ просто бардым. Жанна өбүгэ ньыматынан ыраастаан, отоһуттаан кыһалҕалаахтары эмтиир Иван Монастырев тирэх уйбаанныын кэлэн көрсүбүт. Биир эрэ ааста уонна бүттэ. Беременный буола. Иван Монастырев Тирэх Уйбаан дьиэтигэр киирдэххэ ураты дьарыктаах буолара тута харахха быраҕыллар. Идэтинэн худуоһунньук, аналынан эмчит. Кини эмэгэттэри туһанар, оҕоҕо ымыы тардар. Хоһун истиэнэтэ бүтүннүү киниэхэ сылдьан оҕоломмут дьон махтал суруга. Оҕо туһу киһин элбэх. Тоҕо диэтэххэ урук буоллаҕына билигин дьахтар өттүттэн буолла билигин эр киһи өттүттэн эмиэ баар. Ити буоллаҕына холобура биһи бу билиҥҥи дьоннор этэллэр ити барыта ыарыы диэн. Ити ыарыы диэн айылҕа дьиҥинэн суох. Ити барыта киттии уонна аньыы хара диэн. Ол иһин айылҕа оҕону айылҕа эрэ биэрэр. Оҕоломмот буолуу кыһалҕата элбээн иһэрэ киһини дьиксиннэрэр. Маныаха туһааннаах медицина өҥөтө Саха сиригэр ситэ сайда илигэ биллэр. Холобур, тыһыынчаннан киһини биир эрэ сиргэ түөрт-биэс эмчит эрэ көрөр. Оттон Дьокуускайга үс сыллааҕыта анаан-минээн аһыллыбыт репродуктивнай доруобуйа киинэ күн бүгүн көннөрү поликлиника эрэ өҥөтүн толоро олорор. Саха ыалыгар оҕоттон урдук улахан баай туох да суох. Хаамай үчүгэй баҕа санаа элбэх кэнчээри ыччаттаах, элбэх оҕолоох буолуҥ диэн. Онтон ити урусхалланыы сылларыгар оҕо ахсаана биллэн турар эмиэ аччыыр, олох ыарахан. Аҕыйах санаа саха омукка биир даҕаны дьиэ кэргэн оҕоломмотоҕуна демография балаһыанньатыгар охсуулаах буолан тахсар. Доруобуйаларын туругунан кыайан оҕоломмот ыалга государство таһымыгар көмө оҥоһуллуон наада. Итиэннэ бу хайысхаҕа специалистэри бэлэмнээһиҥҥэ эмиэ болҕомто ууруллара буоллар, Саха сиригэр бу сытыытык турар кыһалҕа хайа эмэ быһаарыллыа этэ. Татьяна Николаева, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.